Good day, everyone. It is a sunny morning, January 19, 2025, here at Island City Mall, Tacbilaran City, for the White Dance event by the Bohol Stars, with the host director, Mr. Arnel Libot, Abu Dhabi Group, and Mr. Jesus Pacaldo. This event highlights the different healthy benefits that they can get by participating, such as weight loss, improved cardiovascular health, increased flexibility, stronger bones, and better coordination. Ilig na nakauuklong pa ang inyong excitement sa pagsayaw sa Zumba? Kumusta mga sexy ladies? Karong muna, ikan sa Tagbilaran o sa Tibok, probinsya sa Bohol. Of course, thank you to the Bohol Stars Director, Sir Arnel. Ligo ang atong pakpakan siya, Sir Arnel. To all our judges, our instructors, our guests, and participants of Bohol Stars, I'd like to express our heartfelt gratitude to all of you for participating in this afternoon's activity. Dakong yun ang natabang sa Zumba community sa syudad sa Tagbilaran. Labi na anong panahon sa pandemya, kundi yung challenge kayo to stay fit. Mo na ako lang kong ipaabot ang akong full support sa atong tanang mga kalihukan sa atong Zumba community Tagbilaran, and advance na lang po nga invitation ang Tagbilaran City mag-fiesta pohon karong Mayo 1, pero we have so many activities before May 1. Gusto ko nga padaghanon pa nato ang yani nga mga activity sa Tagbilaran. Pwede na mo ni masira ang kalsada diri-diri sa hanggang sa Uy Street. Kaya gusto tama ang tanan mga Zumba mommies and daddies, makihan din nato ang paggiling-giling na sayaw diri sa Tagbilaran. So I look forward to a bigger Bohol Stars XXX sa Ulog Tagbilaran edition very soon. Kundi ipasala nato ang usap major street diri sa Tagbilaran katong atong gihimuan sa atong Christmas Bazaar Kilid diri sa Island City Mall